الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. الذي أرسله الله إلى كافة الناس إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى آله وأصحابه الذين هم سلكوا سبل ربهم ذللا وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله. لله. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجهاد ماض إلى يوم القيامة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضهم بعضا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمنون كرجل واحد، إن اشتكى عينه اشتكى كله، وإن اشتكى رأسه اشتكى كله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. قابل قدر والاحترام حضرات علماء کرام و حضرات مربیان عظام و دیگر جوانان اسلام، ar bái o dost ar buzurg ar pordanocin ma ar boin, Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Onorár hédmotor maze Allar 30 fara Kuranottú muktosor báfe duwá eggúa ayat córif telawot gorá giyé. Sáñte sáñte Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor becumar hádis ólor bútottu duwá eggúa hádis córif onorár samne pec gorá giyé. Allah pak Rabbul Alamin, Allah Ahkamul Hakimin, zate pak Subhanahu wa Ta'alar rahm korom, toufik ar meherbani camil hál óile, fozzidi Kuran ar hádisore samne rakí, halote hazerar mozur uore diyan ekkán dini imani hotá hoi, olfo cómor maze onoráttu bidai loibar acá, Allah añára hoiya funaiya beggúnore amolor niyete hoi ar funi, Allah de Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore razi gorí, jonnotor azali abodi nemotor girós boni duniyaittú zaibálla Allah añára beggúnore toufik ata formauk. Amin, summa amin. Ze búiñyot moris kéti goré, e búiñyanore ki kílor maze moris sára lagai de náki sac diya foré? Ze sac dibar cómot maze hodún dhoóñr dhoóñr dola uçé. Uçé né ze? Ze dola uçé, únor mazé mazé moris sára lagai di fare né, náki age dola baijjai diya foré? Ze? Bodda bodda dola uiththé de únor mazé mazé moris sára lagai dile moris dóribo né? Moris nodóredde óile nuwa cúana moris loi bisor kuñri zorai cítkale biyaire dawot di, dúñ fiça banai, beil nu uiththé háiyoré, hala ada dire miça fan di, keñza suware di moza gorí hái faribó né? Nofaribó. Tóile hísabe moris lagaiyóre, morisor sára lagaiyóre, accú keñza goittó mone hoilé, faida hásil goittó mone hoilé, age moris kuñçar dola uiththé de baijjai ki diya foribó ze? Nomate. Moris sárar ducmon ki? Ze? Dola. Héndilla ruwar gusá de de re, hodin sesúrar de dukkér uçé, dukkér edde sesúrar mazé ruwar gusá di faribó né? Keén gora foribó? Ze? Ruwar gusá dito mone hoilé age dukkér edde sesúra basi fela foribó. Ene ze kiyá ruwar gusár ducmon óiye de ki? Sesúra de dukkér kiyór ducmon? Ruwar gusár ducmon. Morisor sárar ducmon óiye de ki? Dola. Ene ze bái o dustó ar buzurg, ze sárar mesal dilam, íba óiye de aññí edde one ze uggwá la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Musolmanor kolima ziba asé íba uggwá sárar mesal. Moris sárar faida zen moris fon, ruwar gusár faida zen dán fon. Kolimar sára íba lagaiyóre faida asé né? Kolimar sára lagailé faida asé né? Ki asé? Kolimar sárar faida ki? Kolimar sarar faida ki? Kolimar sara, bái o dustó ar buzurgó, musolman ókkole kolimar sara lagaiyé de óile, zeilla moris sarattú moris dóre, ruar gusattú dán dóre, kolimar sarattú nomaz neelibo, ruza neelibo, zakat neelibo, hój neelibo, tahajjud, awabin, ecerak, duha, casto, mace 3 din, saptahe dui goctó, ruzana dui talim, bicí bare cób guzari, matár tufi, zaimor dari, zefor miswak, átor tosbi, kualor soida, maiyafuaindor forda, cúamir hotá mana, Kuran fora, Buhári fora, Muslim fora, Tirmidi, Abu Dawud, Nasai, Ibne Majah, Tahawi, Muwatta Malik, Muwatta Muhammad, Mishkat, Jalalain, Hedaya, Sharh Kaya, Kondo, Kuduri, Nurul Iza, Fekul Muyassar, Tali Salam, Bicce Dobar, Ran Ejat, in bekkín neelibo kolimar sarattú. Zeilla moris sarar ducmon asé, kolimar sararó dutinga dola hodún duniyar maze ducmon hísabe asé né? Mato na ze? Morisor sarar zen dola asé ducmon, kolimar sarar ducmonó dutinga dola hodún duniyar maze asé né? Nai? يريدون ليطفئوا نور الله. اگر گیتی سراسر باد گیرد، چراغ مقبل هرگز نمیرد. Bái o dustó ar buzurgó, kolimar sarar ducmon óiye de dutinga dola. Hotinga dola? Dutinga dola ki? Kafer, mucerek, Yahud, Nasara. Añárar Bormar maze añára musolman bade aró ho zat asé? No mate. Aró ho zat asé? Tiyattún sengamiu. 135 zat. Ho zat? Cang, Ceng, Kacang, Kayim, Mueng, Bama, Yakai, Daina, Tha, Muru. In bekkún hotinga dola? Mato na ze? Borma decor maze ze 135 zat asé, un bekkún kolimar sarar ducmon né dusto? Iune kolima uiththé de né náki mitai felaito sa? Kolima azaito sa né náki kolimare tulto sa? Ze? Mato na ze? Ze? Bái o dustó ar buzurgó, zendilla moris sara lagaibar agottú age dola bañdí diya foré. Allah formadde, Islam dormor sara duniyar maze lagaibar agottú duniyar maze dutinga dola uçí de unore tuáñrattú bañdí diya foribo. Allah formadde, وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة. قاتلوهم. Allah formadde, tuáñra dutinga dola bañdó. قاتلوا ka mana, ortát jihad goró. Dola bañdó, kiyólla? حتى لا تكون فتنة. الفتنة بمعنى الشرك. Duniyar maze dutinga dola no táke fán. Musolmanor ducmon mucrik asé dun. Duniyar maze no táke fán, age baijja baijja bañdó. Age ki do? Mato na ze? Ki do? Hode huzur, dola bañdí dite gele mori zagói. Ki zagói ze? Ede gele manúic ki zagói? Mori zagói. Ehón óilde beci teknoloji zomana, TikTokor zomana. Ana Facebook, WhatsApp, YouTube, Google, Opera Mini, Messenger. Bekkúne bebohár gorí. Ede honó Google-ot mariyóre ehón soó saiya. Dola bañdí thui gele mori zagói, górot táile basi zagói, en hoi honó Facebook-ot leikké né? No mato. Leikké? Górot táile basé, jihadot gele more. En hoi honó kitabot leká asé né? Asé né? Soó. Añárar age Boni Israil hoi hodún koum accíl. E Boni Israil hoódde koum, inor bútore ek zagar maze waba biyaram soler. Ki biyaram? Waba biyaram hoile sino né? Kolera biyaram hoito, in age beci hoito. Waba biyaram hoódde in óile hobor kuttó zadún uttú górot táa no fore ar. Foila zibálla kuttó gíba kujján óito hóbor aggúa zade hóde aggúa mori giyói. Nitti kurat táa fore hóbor. Héndilla Boni Israilor maze zettór maze waba biyaram soler. Ze farar maze waba biyaram soler, fara yíanottún 70,000 manúic. Ho házar manúic? 70,000 manúic moutottú basibálla farat táile waba biyaram ói mori zargói duwa. Etolla moutottú basibálla guná goillé goi. Ki goillé ói ze? Guná hoilé no sino bálla? Hoçé goillé ói? Ze guná goillé goi, e gunar maze Allah Robbul Alomine uggúa forictá di feçai. 70,000 manúic únore forictá ibá aiyóre uggúa dhak maijjé de, ekku dhakor maze 70,000 manúic ún bekkún ek sekenor bútore mori giyé goi. Subhanallah. Allah sailé fare né? Ze? Allah formadde, "ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت." Ítara házar házar manúic. Ayat ibár tafsiror maze Jalaluddin Suyuti rahmatullahi alaihi 4,000 hoiye, 8,000 hoiye, 10,000 hoiye, 20,000 hoiye, 30,000, 40,000, 50,000 hoiye, 70,000 hoiye. Añí onoráre becá hoiyí diri. Ítara házar házar manúic moutor dhore nizor góttu neeli giyé goi, ze zagat neeli giyé, e zagat Allah formadde, "فقال لهم الله موتوا." Allah formadde, "Tuáñra bekkún mori zo goi." Forictá uggúa di feçai mori zaito hoiyóre bekkún ki giyé? Mato na ze? Mori giyé. Ítara mori zaiyóre añctho din, yáto yáttu bare hoó din fore. E Boni Israilor bútottún uggúa nobi Hizkil alaihissalam buli hoi nam. Ki nam ze? Hizkil alaihissalam hoi uggúa nobi. Iba uggúa sairo tofri beraibólla eilla góttu neille de eçe, ó 70,000 manúic, 70,000 manúic mori giyé de gúnca far ibar bútore foijjé. Ibar bútore zai saádde 70,000 manúic mori giyé de unor mora añddi kujja fán tal loibo né? Mora añddi tal hodin dekér ibáye. Dekíyore Allaré hoódde, "Ó Allah, e mora añddinore tui abbar hoóñtte zinda goribi ya?" En hoóre Allah hoódde, "Ó Hizkil, e mora añddinore añí Allaye keéngorí zinda gorí de tottú saitó mon né ki?" Hizkil alaihissalam hoódde, "Ó Allah, saitó mon." Allah hoódde, "Ó Hizkil, mora añddinore tui ódar gor, añí Allaye hoiyí buli hoó, zinda ói zaito hoó." Hizkil alaihissalame dhak marer, "أيتها العظام البالية." Ó furana haddí ókkol, إن الله يأمرك أن تجتمعي. Allah tuáñrare order gorédde zinda ói zaibolla. Dhak marar fúañti fúañti 70,000 mora manúic bekkúnore Allah ehón bútore abbar zinda gorí dahaiye, alhamdulillah. Allah sailé fare né ze? Biccác lage né? No lage Allah. Ze? Allah tó 70,000 maincóre zinda goitté Amerikar president Joe Bidenor akkuwai laibo né? Ze? Raciyar president Vladimir Putinore laibo né? Raciyar president Xi Jinpingore laibo né? Indonesiar president Joko Widodore laibo né? Kanadar president Justin Trudeaure laibo né? Malaysiar president Anwar Ibrahimore laibo né Allattú? Mato na ze. Allah sailé ehón bútore ki gorí fare? Mato na ze. Fare né? No fare? One arekka só sai ekka goríya. Deikkó né? No dó. Yá deikkó né? Ki? Sogor uoror fata, lamar fata bazaite ekkíni cókkan cómo lage né? No lage? Hotá buzó né no buzó? Etón lage né? No lage? Foriduddin Attar rahmatullah alaihi hoódde, طرفة العين جهاں بر حمد و نعت، کس نمی آرد کہ آ جا دم زند۔ Sogor uoror fata lamar fata bazaibar age age ze Allaye sára duniyaire ottisar gorí felai fare, báñgi felai fare, mismar gorí felai fare, اسی کا نام ہے اللہ۔ Ibar nam ki ze? E Allah ibaye 70,000 mora maincóre ehónor bútore zinda gorí no faribo na? No faribo ze? Allah zinda gorí felai. Zinda gorí baade Hizkil alaihissalamore hoódde, "Ó Hizkil, ítara 70,000 manúic únore tottú faran nito óibo no hoór né?" Hizkil alaihissalam hoódde, "Allah, one ijazot dile niyom boi." Allah hoódde, "Nize ítarare gór giristi goittó goi." Kintu ítara gór giristi goríbo de asé, morattú zinda óiye de yíanor nicáni tarar gattú juda no óibo. Ortát tara nuwa hór findileyó furan ói zaibo goi. Nuwa hór findileyó ki ói zaibo? Furan ói zaibo goi. Ki óiye de manúic de tolla? Morattú? Yíanor nicáni añí Allaye tarar gar maze raái diyum. Ar añára halar bote hala, rangar bote ranga. Añárar fottek zonor ceérattú ekkán nur no báce ziya? No buzó Allah de. Allah formadde, tara morattú zinda óiye de tolla. Mekap senahar rong zeto dibo duk. Ítarar ceérattú nur no bácibo. Ítarar ceéra nittik no buzó Allah de, báiyon besi gunar diye fán nittik hala tákibo. Buijjó né no buzó? Ítarar ceéra nittik ki táibo ze? Ítara no. Ítarar nosolottú zedún manúic kiyamot aiyé foijjonto duniyait aibo, fottek zonottú ceéra eilla nittik hala tákibo. Eilla hala manúic onora ehón saiba né? Saiba né ze? Añárar bolok ólor maze ferai ókkol aiyé de, ítara cúndor né hala? Amato. Ji? Lal lal ferai ókkol aiyé de, ranga no né? Ítara beci cúndor, kintu ítara ceéragan onora thári saiyó sai. Age no sailé aijja añí hoi di óite saiyó sai. Ítarar ceérar maze ekkán nur, for, comkila asé né? Nai. Ze? Fua namaz besi gunar diye fán ítarar muk. Kiyá? Iín añí hoiddé no, كما رواه في تفسير الجلالين. Kitabor maze asé, tofsiror kitab ólor maze asé. Tóile bái o dustó ar buzurgó, añí onoráre lamba hoitó saidde no. E hotán hoitó somodde, 70,000 manúic óle moutor dhore hoçé goillóre ar gunar bútore goillóre ar Allah gunar bútore ki gorí felai fare? Fare né ze? Tóile hísabe Allar rastat gile more de no, górot táile base de no. Buijjó né, no buzó? Ke soya? Hodo bazi, hodo yara oya. Tó, dala bañdite gile gom no lage. Kiyá, ére haça há fore, ére uaicca tá fore, ére mon mozin neçi no fare, ére mon mozin gúnzai no fare, mon mozin hái no fare, loi no fare, tola gom no lage. Allah hoódde, بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. Allah formadde, ó musolman ól, tuáñrar uore zettór maze dola bañdiyaré foroz gorí diya giyé, jihad goráre tuáñralla zettór maze foroz gorí diya giyé, tuáñrattú jihad goráre gom no lar. Tuáñrattú jihad goráre ki no lar? Allah formadde, mone raikkó ze, añí yián hoó furai diyum ze. Deri no gorim, incállah. Tuáñrare jihadot zaite óile tuáñrattú ki no lar? Añí hoiddé no, Allaye hoódde. Allah formadde, tuáñrattú jihadot zaite óile ki no lar? Mato? Ki no lar? Kintu وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Ze jihadot zaite óile tuáñrattú gom no lar, yiánor bútore tuáñralla beci beci bálai asé, subhanallah. Ze jihadot zaite tuáñrattú gom no lar, e jihadot zar mani tuáñralla ki asé? Mato na ze? No matiba? Ki asé? Bálai ki? Dola bañdito gile faida asé de bóle sairgán. Hoán ze? Mato na ze? Hoán? Hoán bálai asé? Hoán bálai? Mone raikkó, hoán ze? Ek nombor maze bóle az-zufuru. Zufurun bamana kamiyabi. Kamiyab mane ki? Kamiyab ibá Farsi lofzo. Kamiyab. Kam mane moksod. Yafton fana. Moksod hásil on. Ze ziyán goittó sa yián gorí fanonor nam kamiyab.